다들이 뭐람 제모팅 십지배에게 어 통변을 야패배 계속 Więc dzisiaj mamy czwarty dzień, 40 Kadziu Menlamu Kadziu. Chciałbym pozdrowić wszystkich zgromadzonych na 40 Kadziu Menlam, głównie Jego Eminencję Gyaltsaba Rinpoche, Zurmanga Rinpoche, wszystkich lamów Tulku, duchowych przyjaciół, wszystkich członków Sangi przybyłych z różnych końców świata, wszystkich zgromadzonych. Niektórzy z Was są Tybetańczykami, niektórzy mieszkają w rejonie Himalajów, inni przybyli z innych krajów świata. Wszystkich Wam pozdrawiam i przesyłam swoje dobre życzenia. Wczoraj rozmawialiśmy o współczuciu. Omawiamy teraz mowę nauki Dharmy Dusuma Khenpo, które omawiają sześć warunków, 6 rzeczy, które trzeba mieć, żeby osiągnąć przebudzenie. Trzecim jest współczucie. Mówi się, że współczucie w Mahajanie jest bardzo ważne, ale niełatwo je rozwinąć. Raczej mówi się o tym, że to nie jest, że to jest dość trudne do rozwinięcia, tak? Że tego rodzaju rzeczy. W pismach czytamy, że współczucie jest życzeniem, aby wszystkie istoty były wolne od cierpienia. Taka jest definicja współczucia. Myślę, że powinniśmy o tym porozmawiać, przyjrzeć się temu bliżej. Spójrzmy na to z 3 różnych perspektyw. Porównajmy 3 inne uczucia do współczucia. W ten sposób może lepiej zrozumiemy, czym to współczucie jest. Więc jakie są te 3 uczucia, które chcielibyśmy omówić? Pierwszym jest egoizm, samolubstwo. To jest jedno uczucie. Drugi to jest uczucie samotności, takiego braku przyjaciół. A trzecim jest uczucie sympatii albo empatii. I to są te trzy uczucia, które dobrze jest porównać do współczucia. Dobrze jest zrozumieć różnicę pomiędzy nimi. Myślę, że w dzisiejszym świecie często mówi się o tych 3 uczuciach raczej niż o współczuciu. Dlatego porozmawiajmy sobie o nich. Nie zwracamy zazwyczaj na nie zbyt wiele uwagi, ale uważam, że te 3 uczucia mają bardzo dużo wspólnego ze współczuciem. Dlatego warto się temu przyjrzeć. Więc pierwszym z nich jest egoizm albo samolubstwo. Więc dzisiaj możemy powiedzieć, że każdy jest w pewnym sensie samolubny. Każdy myśli o swoim pożytku, o swojej korzyści, prawda? To jest samolubstwo, egoizm. Każdy musi myśleć o sobie, tak? Często się tak mówi. Kiedy rozwijamy nowe relacje z innymi ludźmi, kiedy mówimy o ekonomii, o polityce, czy w całym naszym społecznym życiu tworzymy fundamenty myślenia o sobie, myślimy o swoim interesie, myślenia o swojej korzyści. Więc kiedy słyszymy o takim terminie jak samolubstwo, to wydaje się, że ono ma mało wspólnego ze współczuciem, prawda? Ale moim zdaniem jest odwrotnie. To właśnie samolubstwo pozwala nam czuć współczucie.
One są w gruncie rzeczy bardzo bliskie, sobie bardzo bliskie. Wydaje się, że one przypominają ogień i wodę, są czymś zupełnie różnym, zaprzeczają sobie, ale w gruncie rzeczy wypływają z tego samego źródła. W chwili, kiedy się rodzimy, naturalnie pragniemy być wolni od cierpienia i chcemy być szczęśliwi. To jest jakby takie naturalne dążenie, naturalne pragnienie wszystkich czujących istot. Chcemy być wolni od cierpienia i chcemy być szczęśliwi. To jest oczywiste, to jest jasne. Chcę być szczęśliwy, nie chcę cierpieć. To jest po prostu naturalne uczucie. Więc w tym kontekście ja i inni to są dwie różne rzeczy. Zaś współczucie jest w pewnym sensie bardzo podobnym uczuciem. Współczucie mówi o tym, że chcemy, też nie chcemy, współczucie mówi, ja nie chcę, żeby ktokolwiek cierpiał, ja nie chcę cierpieć, ale też nie chcę, żeby ktokolwiek cierpiał. Chcę być szczęśliwy i chcę, by wszyscy inni byli szczęśliwi. Więc w gruncie rzeczy jest to samo uczucie, tylko rozszerzone na innych. Jakby nie wyłączamy siebie, ale rozszerzamy to uczucie z siebie samych na siebie i innych. Więc nie eliminujemy samolubstwa zupełnie we współczuciu. Ja czy moje jest czymś bardzo małym. Kiedy dołączymy innych, to robi się to duże. Wobec czego w zasadzie współczucie jest takim samolubstwem, które ogarnia wszystkie inne istoty. Takim wspólnym samolubstwem, wielkim. Chodzi o to, żebyśmy nauczyli się rozwijać życzliwość wobec innych i współczucie wobec innych. Ale z drugiej strony, skoro wiemy, jak rozwijać współczucie i życzliwość wobec siebie samych, to wiemy, czym to uczucie jest. Skoro wiemy, jakie to uczucie jest, więc rozszerzenie tego uczucia na jeszcze inne istoty już nie powinno przysparzać takiej wielkiej trudności. Na przykład wiemy, czym jest przeżywanie jakiegoś cierpienia, więc potem, kiedy spotykamy inną osobę i myślimy sobie, o, to ta osoba przeżywa dokładnie to samo, co ja przeżywałam. Aha, więc to jest tego rodzaju uczucie, więc ta osoba przeżywa to, co ja już znam. Wobec czego i w ten sposób, kiedy przyjrzymy się różnym innym uczuciom tego rodzaju, to rozszerzanie tego z nas na wszystkich innych jest dość proste. Musimy jakby podnieść poziom naszego samolubstwa. Chcemy sobie przynieść pożytek, tak? Sobie przynieść jakąś korzyść. Są takie rzeczy, które kiedy drugim uczuciem jest takie poczucie samotności, takie poczucie braku przyjaciół, ale wystarczy, że spojrzymy i otworzymy się na innych
i jakby przystajemy, zaczynamy pomagać innym, zaczynamy rozwijać życzliwość i współczucie wobec innych, to jakby pomaganie sobie, jakby poprzez pomaganie innym pomagamy sobie w ten sposób. I to też jest bardzo ważne. Czyli poprzez współczucie przestajemy czuć się samotni. Bo czyli jest to taka zręczna metoda na samotność tak naprawdę. Współczucie jest zręczną metodą na samotność. Nie chodzi o to, żeby siebie poświęcać dla innych, tylko żeby włączać innych do swojego życia, żeby rozszerzać swoje życie na innych. 시행기 동에 랑게 대화 시행의 진사 된데기 동랭 그 로종 샤요 봐. 어다 된데 그 로종 샤바 텔라 댄션에 림베 Teraz możemy też rozwijać takie wyższe współczucie. Wyższe współczucie polega na takiej praktyce, praktyce lodziąg, czyli tak po tybetańsku tonglen. To jest taka wymiana siebie na innych, tak? Bardzo dobrze znacie tę praktykę. Bardzo często jest tak, że tworzymy taki mur wokół siebie, nie dopuszczamy nikogo do siebie. Ten mur często jest taki gruby, że po prostu nie słyszymy nic z żadnych dźwięków płynących za tego muru. Kiedy zaczynamy praktykować tonglen, to wymieniamy siebie na innych, to jakbyśmy burzyli ten mur. Zaczynamy jednoczyć się z innymi, zaczynamy czuć, że wszyscy jesteśmy równi w dążeniu do szczęścia, równi w unikaniu cierpienia. To jest takie poczucie, ja robię to, co trzeba. Robię to, co jest ważne i dobre dla mnie. Wystarczy, że rozszerzymy to i pomyślimy, dobrze jest też robić to dla innych. To, co jest... Albo na przykład pomyślmy o czymś, co lubimy robić, co nam sprawia radość. Jeżeli tylko rozwiążemy ten węzeł takiego kurczowego trzymania się naszego ego i rozluźnimy i podzielimy się tym, co lubimy robić z innymi, to stworzymy nową więź z innymi, nową relację z ludźmi, nawiążemy nowy kontakt z innymi istotami. Samolubstwo i współczucie w pewnym sensie jest postrzegane jako coś, co sobie zaprzecza, ale tak naprawdę jest to dokładnie to samo. To, co pozwala nam czuć współczucie, jest naszym własnym doświadczeniem, znaczy nasze własne doświadczenie cierpienia, którego my sami doświadczyliśmy, pozwala nam z empatią odczuwać współczucie innych. Wiemy, co oni czują. To samo, podobnie, kiedy czujemy coś, co sprawia nam radość, co jest dla nas dobre, to wiemy, co sprawi radość innym. Czyli ponieważ wiemy, jak sobie sprawić radość, to wiemy, co sprawia radość innym. Nasze samolubstwo tak naprawdę jest... Nie powinniśmy się wstydzić tych samolubnych myśli. Powinniśmy tylko po prostu uwzględniać innych, zapraszać innych do tego uczucia, poszerzać to uczucie o inne istoty. Musimy rozumieć, czym jest cierpienie. Musimy rozumieć, co sprawia nam radość, co jest prawdziwym szczęściem i dzielić się z tym innym. Życzliwość jest życzeniem innym radości i szczęścia. Współczucie jest pragnieniem, by inni nie cierpieli. Zaczyna się to od tego, że my sami uczymy się, jak odczuwać szczęście i my sami uczymy się, czym jest cierpienie i jak unikać tego cierpienia.
Musimy zacząć od kochania siebie, od życzliwości dla siebie i tylko wtedy będziemy w stanie poszerzyć to uczucie na innych. Więc w zasadzie samolubstwo nie jest takie złe. Ono nas czegoś uczy. Tylko po prostu jest zbyt wąskie. Musimy je rozszerzyć, musimy je poszerzyć na resztę świata. To również pozwoli nam czuć się mniej samotni. Normalnie, kiedy mamy uczucie osamotnienia, czy też braku przyjaciół, to zazwyczaj myślimy, nikt o mnie nie dba, nikogo nie obchodzę, nikt nie jest dla mnie dobry, nikt nie jest dla mnie miły i tak dalej. I to jakby wzmaga w nas poczucie tej samotności, prawda? I wtedy, kiedy czujemy się samotnie, jakbyśmy nie mieli i że nie mamy przyjaciół, to tak czujemy się tak jakby zamykamy się w sobie. Mamy poczucie, że nikogo wokół nas nie ma, że jesteśmy, że w pewnym sensie uczucie samotności polega na tym, że myślimy tylko o sobie, nie myślimy o innych. Czyli na przykład, kiedy budujemy wokół siebie bardzo wysoki mur, bardzo gruby mur, nie jest to mur z kamieni i ziemi i gliny, ale jest to mur naszych emocji. Myślimy tylko o swoim cierpieniu. Myślimy o tym swoim nieszczęściu. Myślimy o tych swoich niezrealizowanych potrzebach, o swoich oczekiwaniach. Więc cały czas tak naprawdę myślimy o sobie. Kiedy tylko przestaniemy myśleć tylko o sobie, zaczniemy myśleć o innych, to tak jakbyśmy otwierali okno w tym murze. Zaczynamy wyglądać na innych, w stronę innych. Zamiast schodzić wewnątrz tych muru, tego myślenia o sobie w kółko i myśleć tylko o sobie w kółko, w murach tej celi więziennej, w jakim się zamknęliśmy, mamy poczucie, że nikogo wokół nie ma, że przecież i tak nikogo wokół nie widać, ale to polega na tym, że po prostu przestaliśmy o innych myśleć, przestaliśmy na innych zwracać uwagę. Wystarczy, że spojrzymy w kierunku innych i zaczniemy dostrzegać. Kiedy my zaczniemy ich dostrzegać, oni zaczną dostrzegać nas. Więc ten wielki mur samotności tak naprawdę sami wokół siebie tworzymy. Musimy tylko w ten sposób na to spojrzeć, dostrzec to. Kiedy zaczynamy się zastanawiać, jakie jest znaczenie naszego życia, jaki sens ma nasze życie, jeżeli zaczniemy się pytać o to, to pojawi się taki problem czasami. Czujemy się, jakbyśmy byli na scenie i wszystkie światła są zwrócone na nas. Wszystkie reflektory świecą na nas. I wtedy jak człowiek siedzi na takiej scenie z reflektorami zwróconymi na siebie, to nie widzi publiczności. Te reflektory są tak mocne, to światło tak mocno bije nam w oczy, tylko na nas, że nie widzimy tej reszty, tego tłumu wokół nas. Musimy zrobić tak, musimy zablokować to światło, żeby dostrzec ludzi wokół. Czyli kiedy chodzi o to, że kiedy zbyt mocno o siebie się troszczymy, kiedy zwracamy uwagę tylko na siebie, na nasze problemy, dlaczego tylko ja cierpię, dlaczego mnie to dotknęło, dlaczego mi jest tak źle. Jeżeli skupiamy się tylko i wyłącznie na tego rodzaju myślach, to jest tak, jakbyśmy stali na tej scenie i oświetlali tylko siebie. W ten sposób nie widzimy świata wokół i nie widzimy reszty ludzi wokół, tego tłumu wokół.
Skupiamy się na naszych własnych rozczarowaniach, na naszych własnych oczekiwaniach, na naszym własnym bólu. Zamiast musimy się wtedy zastanowić, co zrobić, żeby dostrzec tych ludzi wokół. Co zrobić, by przestać myśleć tylko o sobie. Jeżeli przestaniemy myśleć tylko o sobie, to przestaniemy się czuć tacy samotni. Czyli znowu współczucie jest zręczną metodą na samotność. Nie możemy czekać, aż ludzie nas pokochają i zaczną nam pomagać. Musimy sami najpierw siebie pokochać, musimy pokochać innych, musimy się zwrócić w ogóle do innych, zacząć ich zauważać. Spróbujmy na przykład najpierw zadbać i pokochać jakąś roślinkę w doniczce w naszym domu. Spróbujmy zadbać o cokolwiek, co nie jest nami. Jakby zrobić coś, żebyśmy nie byli takim centrum całego naszego wszechświata. Ale wyjść do życia, wyjść do świata, zobaczyć, czym ono naprawdę jest. Wtedy potrafimy, na pewno zmniejszymy nasze poczucie osamotnienia, a być może nawet zlikwidujemy je zupełnie. Trzecim uczuciem jest tak zwane uczucie sympatii, czy też empatii. Takie współczucie, które opisywane w tekstach Mahayany nie jest łatwo wzbudzić, bo ono nie jest litością, ani żalem, ani takim sympatią jakąś. Temu autentycznymi współczuciu, o którym mówi Mahayana, jest współczucie, któremu towarzyszy pradżnia. To jest takie uczucie, które jest, na przykład czasami mylimy dbanie o innych ze współczuciem. Dbanie o innych jeszcze nie jest współczuciem. Albo rozumienie cierpienia innych empatia jest współczuciem. W pewnym sensie może być czasami współczuciem, ale nie musi. Współczucie to jest wtedy, kiedy nie jest zwykłą sympatią, że jest nam przykro, albo coś w tym stylu. Współczucie jest wtedy, kiedy jesteśmy w stanie stanąć w butach innych, jakby postawić się w sytuacji innych, poczuć to, co czują inni. Patrzymy na sytuację innej osoby i jesteśmy w stanie i nie tak, że żałujemy tego kogoś, albo mamy litość dla tego kogoś, ale cały czas stoimy w swoim miejscu i utrzymujemy ten dystans pomiędzy sobą a tą osobą. Współczucie likwiduje cały ten dystans. To nie jest coś, co czujemy wobec tych ludzi. To jest jakby czucie tego, co oni czują. Pozwalamy, aby ich cierpienie było naszym cierpieniem. Aby ich przeżycia były naszym przeżyciem. To nie jest tak, że ja robię coś dla ciebie, bo ci współczuję. Nie. Ja czuję to, co ty czujesz i zróbmy coś z tym. To jest współczucie. I to mało tego, według tekstów Mahayamy mamy to czuć nie tylko wobec ludzi, których kochamy, którzy są nam bliscy, ale też wobec wszystkich innych istot.
Dlatego wielkie współczucie można rozbudzić tylko dzięki pradżni, tylko dzięki zrozumieniu, tylko dzięki wierze. Tylko dzięki temu rozwijamy takie wielkie współczucie. Można wiele o tym mówić, nie mamy na to czasu dzisiaj, ale wielkie współczucie wymaga wielkiego zrozumienia świata. Tak czy inaczej jest Współczucie nie jest zwykłą empatią. Współczucie jest czymś więcej. Jest działaniem w wspólnej sprawie, bo czujemy to, co inni czują. Więc to było jakby takie pokrótce chciałam jakby dodać to do tego wczorajszego wykładu. Zgadza się z tym, że istnieje bardzo wiele jakby problemów związanych z rozwijaniem współczucia w dzisiejszym świecie. Oczywiście to nie jest niemożliwe, ale staje się coraz trudniejsze. To jest trudne, ale nie znaczy, że nie możemy tego dokonać. W zasadzie fakt, że współczucie trudno rozwinąć, tym bardziej powinniśmy je rozwijać. Tym bardziej rzadka jest to cecha i tym bardziej rzadkie jest to uczucie, które powinniśmy faktycznie pielęgnować. Powinniśmy się zastanowić, jakie są problemy związane ze współczuciem i przeszkody w rozwijaniu współczucia. Pierwszą jakby przeszkodą jest czasami czujemy się wyczerpani. Ktoś jest w trudnej sytuacji, wyczujemy się wyczerpani, jak na to patrzymy. Nie mamy siły, żeby mu pomóc. Wydaje nam się, że to jest jakby zbyt ciężkie, zbyt trudne dla nas. To jest po prostu, czujemy się przytłoczeni tym problemem. Teraz w epoce technologii, w epoce informacji jest zbyt dużo informacji. Każdego dnia mamy nowe wiadomości, nowe złe wiadomości, nowe problemy się pojawiają na Facebooku, na X-ie, czytamy, słyszymy o jakichś okropnych rzeczach jesteśmy bombardowani tym wszystkim. Nie widzimy całej sytuacji, widzimy te pojedyncze jakby informacje, które na nas spadają i czujemy się że tego jest za dużo, że nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć, że nie jesteśmy w stanie zareagować na każdą taką informację. Nasz mózg stara się przed tym bronić. Jest tego za dużo i mamy to codziennie, więc mózg stara się bronić przed tym. Nagle mózg przestaje tego cokolwiek czuć. Zaczyna się bronić i się wyłącza, przestaje cokolwiek czuć. Czasami jest tak, że na początku czujemy, o Boże, jaka straszna rzecz się stała, ojejku, to jest straszne, zatrzymujemy się nad czym, czujemy jakąś empatię, a potem przestajemy na to zwracać uwagę, bo po prostu tego jest za dużo. Czujemy się przytłoczeni tym wszystkim, czujemy się jakby zmęczeni tym wszystkim. To jest jakby jeden wielki hałas, który nas przytłacza.
Nie chodzi o to, że nie mamy w sobie i empatii, po prostu nie jesteśmy w stanie już reagować na każdy jeden taki sygnał. Istnieje jakby limit, istnieje granica, istnieje jakby dno, istnieje limit tego, ile możemy w sobie, ile nasz mózg jest w stanie przyjąć tych wszystkich informacji, o cierpieniu i tego wszystkiego. Po prostu mózg w którymś momencie jakby się wyłącza. Stajemy się tacy obojętni wobec tych wszystkich informacji. Zaczynamy się dystansować wobec nich. Mamy tyle informacji ze świata, że czujemy się tym przytłoczeni. Szczególnie w tak zwanych mediach społecznościowych. Otwieramy komputer albo naszą komórkę i widzimy tego bardzo dużo. Tworzymy dystans wobec siebie i tej sytuacji, o której czytamy. Nie mamy też jakby takiego bezpośredniego związku, bezpośredniej relacji z osobą, o której czytamy. Więc jakby w takiej sytuacji trudno rozwijać współczucie. To nie jest coś, bo inaczej to takie współczucie musielibyśmy czuć nieustannie. Po prostu tych informacji jest tyle, że musielibyśmy nieustannie czuć tego rodzaju współczucie. Więc przechodzimy z jednej informacji na drugą, scrollujemy i to wszystko. O, to się stało, o, tamto się stało. No okej, no co dalej, następne się stało. Trudno w takiej sytuacji jakby rozwijać jakieś uczucia przy okazji. Drugim problemem jest to, że w dzisiejszych czasach rozwijamy taki indywidualistyczny punkt widzenia. To jest bardzo ważne dla nas. Nasze indywidualne potrzeby, nasze indywidualne nawyki, nasze indywidualne poglądy są bardzo ważne i one należy je pielęgnować, należy je ochraniać. Więc w związku z tym skupiamy się na takich doraźnych potrzebach, na takich doraźnych celach. Jakby łatwiej jest skupić się na tym, co teraz robimy, niż na jakiejś dalszej perspektywie, na jakiejś dalekosiężnej perspektywie pożytku dla nas i innych, czy korzyści dla nas i innych. Skupiamy się na tym, co mamy przed nosem. Skupiamy się na tym, co będzie jutro. Poza tym boimy się, że jeżeli nie zrobimy czegoś dobrze teraz, często staramy się robić coś najlepiej, jak tylko możemy. Skupiamy się na tym, tak jakby to było jakieś współzawodnictwo z innymi ludźmi. Cały czas ono, że tak powiem, gdzieś jest z tyłu głowy i wobec czego przestajemy czuć wobec nich cokolwiek innego, po prostu z nimi współzawodniczymy. Poza tym życie toczy się tak szybko teraz. Cały czas jesteśmy zajęci. Nie mamy czasu, żeby usiąść i zastanowić się nad czymś szerszym, nad czymś głębszym.
Żyjemy tak po prostu z dnia na dzień. Jesteśmy w stanie tylko w stanie tylko na to zwracać uwagę, na tym, co się dzieje stanie za chwilę, bo po prostu nie mamy czasu, żeby przystanąć i myśleć o czymś innym. Szczególnie ludzie, którzy wychowują dzieci one cały czas jakby zajmują naszą uwagę. Cały czas musimy spełniać jakieś ich potrzeby takie doraźne na dzisiaj, na jutro. Więc jak mamy pomóc innym? Jak mamy rozwijać współczucie wobec całego świata? To się wydaje po prostu niemożliwe w takiej sytuacji. Nie mamy jakby okazji, żeby czuć autentyczną życzliwość wobec innych, rozwijać ją. Wydaje się to po prostu niemożliwe. Wydaje się, że to jest niewykonalne po prostu. Nie mamy na to czasu. Wszyscy muszą iść do pracy, wszyscy mają obowiązki, zobowiązania. W nocy staramy się spać. W dzień jesteśmy cały czas zajęci od rana do nocy. Więc nie ma jakby nawet okazji do tego, żeby zastanowić się nad jakimś współczuciem. Więc my, jak się pomyślimy wtedy, warto pomedytować nad współczuciem, to się wydaje, że tylko szczęśliwi i bogaci ludzie, którzy nic nie muszą robić, mogą sobie na coś takiego pozwolić. Często też w naszym obecnym życiu, w naszym obecnym społeczeństwie taka kultura konsumpcyjna jest bardzo silna, czyli takie konsumowanie, nabywanie jest jakby ważniejsze niż cokolwiek innego, posiadanie jakiejś rzeczy jest ważniejsze niż coś innego. To jeszcze bardziej wzmacnia nasze pożądanie, nasze pragnienia, nasze potrzeby posiadania, czy pragnienia, czy życzenia posiadania tego czy owego. Szczególnie jak widzimy dużo reklam na naszym telefonie. Jedziemy samochodem i widzimy reklamy na ulicy, na drodze. Wszędzie są te reklamy, wszędzie coś jest promowanie, wszędzie ktoś mówi, że tego potrzebujesz, tego powinieneś pragnąć, to cię zrobi szczęśliwym, to cię uczyni szczęśliwym. Musisz to mieć. Jest tyle tych reklam. I to również powoduje, że skupiamy się na czymś innym, że to jakby wzmacnia nasz egoizm, skupia nas na naszych własnych zachciankach i potrzebach, nie na potrzebach innych. Te reklamy zmuszają nas do tego, żebyśmy myśleli o sobie jeszcze bardziej, skupiali się na sobie jeszcze bardziej. Również w mediach socjalnych. Tam jest taki możemy coś lubić albo nie lubić, tak? Czyli przyciskamy coś, że lubimy albo nie lubimy. Jest taki przycisk, którym możemy coś polubić. Więc generalnie często wrzucamy coś do mediów społecznościowych, żeby ktoś to lubił. I czekamy na te polubienia. Oczekujemy tych polubień. Zamiast naprawdę przejąć się czymś, zamiast naprawdę się czymś zainteresować, to najważniejsze jest, czy ktoś to polubił, czy wcisnął ten przycisk, czy nie wcisnął tego przycisku. Oglądamy jakiś filmik na YouTubie i ktoś nas zachęca, ale zanim obejrzysz ten film, to polub mój kanał. Więc wszyscy mówią, proszę polub mój kanał, polub to wideo. Będzie to przyniesie mi to wiele pożytku, jeżeli to polubisz. Wszystko. I jak polubimy, to pomyślimy sobie, coś dobrego dla tej osoby zrobiłem. Te wszystkie rzeczy powodują, że to wszystko jest jakby powoduje, że nie mamy szans na odczucie autentycznego współczucia, na zrobienie czegoś autentycznego, autentycznie pożytecznego dla tej osoby.
Przecież nie możemy myśleć o tym, że polubienie czegoś na YouTubie komukolwiek autentycznie pomaga. Ale często tylko na tym się zatrzymujemy, tylko to robimy. To wszystkie rzeczy, które robią się coraz bardziej, robimy je, ale one są coraz płytsze, one są coraz mniej znaczące. Mają coraz mniejszą zdolność przynoszenia autentycznego pożytku. Więc dzisiaj w tej nowoczesnej kulturze musimy utrzymywać taką optymistyczną, pozytywną jakby motywację, pozytywną postawę wobec życia. Inaczej po prostu czujemy się, jakbyśmy przegrali. Jest bardzo dużo jakby rozmów na ten temat. Nie można się czuć smutnym. A z drugiej strony, żeby rozmawiać o czyimś cierpieniu, to trzeba poczuć trochę smutku. Nie da się tego uniknąć. To jest jakaś, niektórzy mówią, o nie, ja tam w to nie wchodzę, bo to jest jakaś negatywna energia, ja w to nie wchodzę. Człowiek się broni przed poczuciem smutku, człowiek się broni przed autentyczną empatią, autentycznym współczuciem. Bo to jest jakaś negatywna energia, która sprawi, że przestaniemy się czuć dobrze, że przestaniemy się czuć pozytywnie. I w ten sposób jakby mamy coraz mniej jakby zdolności do autentycznego odczuwania współczucia, takiego głębokiego, prawdziwego współczucia. Dlatego we współczesnym życiu jest to bardzo trudne. Robi się coraz trudniejsze. Mamy wiele przeszkód, żeby czuć autentyczne współczucie. Ale z drugiej strony jest też wiele okazji ku temu. Musimy tylko na nie zwracać uwagę, musimy je wykorzystywać. Na przykład jest wiele okazji w dzisiejszym świecie, w dzisiejszym życiu, żeby rozwijać autentyczną pradżnię. Rozwijać naszą wiedzę, inteligencję i logikę. Na przykład mówi się o tej globalnej wizji. Mamy mniej granic, tak? Wiemy dużo więcej o krajach, które znajdują się bardzo daleko od nas. O ludziach, którzy znajdują się bardzo daleko. Więc nasz pogląd, nasze poczucie świata, nasze postrzeganie świata bardzo się zmieniło. Widzimy, jak jesteśmy ze sobą powiązani. Widać to na przykład po pandemii, takiej jak COVID, prawda? Widzimy, jak choroba powstała gdzieś w jakimś odległym kraju, a zaczyna dotykać nas i naszych bliskich. To się stało bardzo jasne. Zaczynamy to dostrzegać, a to pogłębia naszą pradżnię, to rozwija naszą pradżnię. A z drugiej strony pomaga nam rozwijać współczucie. Powinno przynajmniej pomagać nam rozwijać współczucie wobec ludzi, którzy są daleko od nas. Powinno to pomagać nam rozwijać odpowiedzialność za nich. To jest tak, myślimy o wszystkich czujących istotach w przestrzeni i patrzymy w niebo, ale w niebie ich nie znajdziemy. A teraz wszystkie istoty w przestrzeni, przynajmniej wszystkie istoty na tym globie zaczynamy dostrzegać. Wiemy, że one tam są. Widzimy je, bo w dzisiejszym świecie możemy ich zobaczyć. Na ekranach przynajmniej, tak? Wiemy, jak żyją i powinniśmy czuć więcej odpowiedzialności za innych, że to, co my zrobimy, również wpłynie na tych ludzi w dalekich krajach. Tak jak to, co oni robią, wpływa na nas. Wystarczy, że pomyślimy o wszystkich zwierzętach żyjących na Ziemi.
Mamy i ochronie środowiska, to jest olbrzymie pole do rozwijania współczucia. Również dzięki naukowemu, badaniom naukowym mamy często takie racjonalne współczucie. Rozwijamy takie racjonalne współczucie. Na przykład psychologowie i neurolodzy są w stanie rozwijać jakby coraz lepiej rozumieją mechanizm empatii i współczucia. I oni już teraz publikują bardzo wiele wspaniałych prac o tym, jak współczucie i medytacja rozwijają nasz umysł, rozwijają nasz mózg, nasz system nerwowy, jak altruistyczna postawa w pozytywny sposób wpływa na nasze zdrowie. Czyli współczucie nie jest tylko uczuciem, które pojawia się w naszym umyśle, ale to jest coś, co jakby zmienia całą naszą strukturę nerwową, jak rozwija nasz mózg. To mówi nam współczesna nauka. Dlatego zaczynamy rozumieć, że warto jest rozwijać współczucie. I mamy więcej pewności siebie w tym rozwijaniu. Dzisiaj mamy internet, mamy też wiele różnych fundacji, organizacji pozarządowych, które pomagają innym i mamy lepszą świadomość ich aktywności i tak naprawdę angażując się w tą działalność, wspierając te organizacje, możemy rozwijać swoje współczucie. Kiedy czasami tysiące kilometrów od nas pojawia się jakieś nieszczęście, pożar, powódź i tak dalej. I dzięki tym fundacjom, dzięki tym organizacjom charytatywnym możemy pomóc tym ludziom. To też jest ważne. Więc w pewnym sensie ta globalna wioska, która teraz mamy na Ziemię, rozprasza nas, a z drugiej strony pozwala dostrzec również tego rodzaju rzeczy. Dzisiaj w dzisiejszym świecie wielu ludzi ma problemy psychiczne. Cierpi na depresję, na takie nadmierne pobudzenie i tak dalej. Więc ci ludzie często sięgają po buddyjskie praktyki, takie jak medytacja, szczególnie siamaty, vipassiany, czy właśnie rozwijanie współczucia, czy uspokajanie umysłu. To też jest jakby ważne, to też jakby otwiera oczy tych wielu ludzi na coś głębszego. Wielu ludzi zaczyna się interesować treningiem umysłu, przejmowaniem kontroli nad swoim umysłem, badaniem umysłu i tak dalej. Więc z jednej strony jest wiele przeszkód w rozwijaniu współczucia, a z drugiej strony jest wiele możliwości rozwijania nowego współczucia, nowych rodzajów współczucia. Teraz z jakich metod powinniśmy korzystać, aby rozwijać współczucie? Po pierwsze, musimy zaczynać od małych rzeczy. Takich mikrorzeczy. Czyli na przykład zamykamy telefon, odkładamy nasz telefon i dzięki temu możemy spojrzeć dzisiaj ludzie patrzą w telefony, nie patrzą na siebie. Spróbujmy odłożyć telefon, spojrzeć na osobę, która przed nami stoi albo przed nami siedzi. Ludzi, którzy są wokół. Zastanowić się, co one przeżywają, co czują, o czym myślą, czy są szczęśliwi, czy są smutni.
Przede wszystkim nie powinniśmy zbyt szybko dawać im jakichkolwiek rad. W ogóle nie spieszyć się z jakimiś radami, po prostu słuchać, po prostu spędzić czas razem. Nawet jak się rodzina spotyka razem, wszyscy patrzą w telefon. Trzeba ten telefon odłożyć, spojrzeć na siebie, zastanowić się, zwrócić na siebie uwagę. To jest drobna rzecz, ale od czegoś trzeba zacząć. Słuchajcie innych. Zainteresujcie się innymi. Ludzie wokół nas kiedy przechodzimy przez jakąś recepcję, przez jakiś powiedzmy dzień dobry. Powiedzmy, kiedy wchodzimy gdzieś, powiedzmy dzień dobry, przywitajmy się z ludźmi. Nawiążmy jakiś kontakt ze zwierzętami. Zasadźmy jakąś roślinkę, jakiś kwiatek, jakąś roślinę w doniczce. Spróbujmy zaobserwować, jak ona rośnie, jak ona się ma. Zaopiekować się taką roślinką. Albo spójrzmy na naturę wokół nas. Poczujmy współczucie wobec ptaków, zwierząt wokół nas. Dobrze zrobić takie ćwiczenie teraz, na przykład przez jakiś czas robię sobie przerwę od mediów socjalnych, od jakichkolwiek wiadomości i tak dalej. Będę zwracał uwagę tylko na świat zewnętrzny, na to, co się wokół mnie dzieje. Spróbujmy tak zrobić. Spróbujmy sobie zrobić taką godzinę, dzień, 2 dni. Zwrócić uwagę na świat otaczający nas wokół. To może przynieść nam sporo pożytku dla naszego zdrowia psychicznego, naszego umysłu, dla naszej postawy. Nie myślmy najpierw o rozwijaniu wielkiego współczucia. Nie. Zacznijmy od małych rzeczy. Współczucie wydaje się takie wielkie i takie trudne. Niemożliwe. Nie możemy przecież uratować całego świata. Ale spróbujmy pomóc na chwilę jednej osobie. Na przykład zróbmy jakieś prace charytatywne. Pomóżmy jakiemuś biednemu dziecku. Albo ktoś, kogo nie znamy, stracił cały dom w pożarze. Spróbujmy mu pomóc. Zacznijmy od małych rzeczy. Nie możemy uratować całego świata już teraz i o tym myśleć. Poza tym pamiętajmy, że jak my cierpimy i inni cierpią, musimy zaakceptować tą rzeczywistość, ten fakt. Musimy przyjąć do wiadomości, że to jest fakt i pogodzić się z tą prawdą, że i my cierpimy od czasu do czasu i inni cierpią od czasu do czasu i to jest po prostu naturalne. Tego się nie da zmienić. My wszyscy popełniamy błędy, nie ma się czego wstydzić. Wszyscy coś mamy na sumieniu. Wszyscy od czasu do czasu cierpimy. To jest po prostu naturalne. Musimy się zaakceptować. Jesteśmy w tym wspólnie razem. Jesteśmy równi pod tym względem czuwania cierpienia i szczęścia. I od czasu do czasu my cierpimy, od czasu do czasu inni cierpią. Nie ma co się zamykać, unikać tego cierpienia w związku z tym. W pewnym sensie trudne jest zasiać to nasienie współczucia i patrzeć i rozwijać je i je pielęgnować w dzisiejszych czasach. Kiedy mamy szklarnię i tam zasadzimy to jest to dość proste, tak? Ale z drugiej strony musimy odżywiać takie roślinki.
Nawet w tej szklarni musimy je odżywiać, musimy je nawadniać. Ale z drugiej strony takie nawadniane, odżywiane roślinki, później jak wyrosną, to będą miały prawdziwie odżywcze, dobre owoce. Będą przynosiły prawdziwie dobre owoce. Z tego wyrośnie coś, co będzie miało autentyczną wartość. I tak musimy traktować nasze współczucie. Karmić je, pielęgnować je, myśleć o nich. Teraz wróćmy do nauk Dosuma Khenpo. A więc potrzebne nam jest wielkie współczucie i mądrość połączone ze sobą. Pojazd Paramit wyjaśnia, że potrzebujemy połączenia metod i mądrości. Sutra Gaya Gori mówi, metody bez mądrości to zniewolenie, mądrość bez metod to również zniewolenie. Dlatego ważne jest, aby metody i mądrość były zjednoczone. Tajemna mantra wyjaśnia, że etap budowania i spełniania nie mogą być nigdy rozłączone. To oznacza, że jeśli któregoś z nich nie ma, nie możemy osiągnąć nieprzyciągnionego przebudzenia. Analogią jest tu ptak, któremu ucięto jedno ze skrzydeł. Więc aby osiągnąć stan Buddy, musimy mieć i wiarę, i pracznię, i współczucie. Wszystkie trzy są bardzo ważne. One są równie ważne i równie tak jak metody i mądrość. Metody same w sobie nie pomogą. Mądrość sama w sobie będzie bierna, więc potrzebujemy i metod, i mądrości, żeby ruszyć z miejsca, żeby dotrzeć do przebudzenia. Więc mówiąc krótko, pan Dosum Khenpo mówił nam, że ptak, który chce frunąć, który chce wzlecieć, musi mieć oba skrzydła, i metody, i mądrość. Dalej Dosum Khenpo mówi, że możemy mieć te wszystkie, nawet posiadając wszystkie trzy właściwości, jeśli nie spotkasz lamy, który może cię poprowadzić na ścieżce, nanieść ci one. Nawet jeśli udoskonalisz wszystkie właściwości, egzystencja nie ma końca bez lamy. Łódź bez przewodnika nie może przeprawić się na drugi brzeg. A więc ważne jest spotkanie prawdziwego lamy. Nikt nie powinien odrzucać wielkości, a więc służ duchowemu przyjacielu uniżenie, gdy przebywasz blisko niego, jego właściwości i łagodność przejdą też na ciebie, nawet jeśli ich specjalnie się nie rozwijasz, a więc powinniśmy podążać za prawdziwym lamą. Gapopa również mówił, że aby odciąć się od spraw tego świata, potrzebujemy duchowego przyjaciela, który nam w tym pomoże, który będzie jak lekarz, który dojrzy wszystkie oznaki choroby i będzie umiał bardzo zręcznie znaleźć takie metody, które skutecznie uleczą nas z tej choroby. Jeżeli spotkamy lekarza, który nie wie, co się z nami dzieje, który nie będzie wiedział, co jest przyczyną naszej choroby, może dawać nam różne leki i nas zabić. Albo pogorszyć nasz stan, więc bardzo ważne jest, aby znaleźć zręcznego lekarza i takim zręcznym lekarzem ma być nasz lama. Również Atisha o tym mówił, jeśli chodzi, dalej Dosum Khenpo mówi, jeśli chodzi o cechy lamy, przyjaciel jest łagodny, spokojny i całkowicie wyciszony, dąży do osiągnięcia wyższych właściwości i zna bogactwo tekstów. Całkowicie urzeczywistnił takość, jest elokwentny w pełni, z natury jest pełen miłości, podążaj za nim bez zniechęcenia. Ozdoba Sudr zaś mówi, wiedz, że ci, co ujrzeli prawdę, elokwentni, kochający, nieustraszeni, są wielcy.
Albo na przykład Shantideva mówił, że nawet za cenę życia nigdy nie porzucaj duchowego przyjaciela, którego cechuje postępowanie bodhisattwy i który uczony jest w Mahayanie. Nie ma takiego tekstu i w tajemnej mantrze lub prajna paramicie, który nie mówiłby o cechach lamy. Według słów Gampopy potrzebujesz kogoś, kto przeciął więzy zależności z tym życiem, kto może prowadzić innych ścieżką przez mądrość i kto dzięki wielkiemu współczuciu nie porzuca uczniów. Przede wszystkim lamowie wciąż zależni od tego życia są podejrzliwi wobec swych uczniów, kiedy ci im służą, lecz też odmawiają nauczania tych, którzy tego nie robią. Przedłużają i poszerzają to życie jak tylko mogą, dokonując coraz więcej nikczemnych czynów, kierując się chciwością i nienawiścią. Ich uczniowie służą mistrzowi i popełniają coraz więcej niegodziwości. Jeśli sprawy potoczą się źle, nie trudno jest związanym ze sobą wołom spaść w przepaść. Dlatego potrzebujesz mistrza, który zerwał więzy zależności od tego życia. I dalej Gudusum Khepa mówi, lecz bez mądrości mistrz nie będzie wiedział, jak nauczać dharmy, by była dostosowana do umysłów uczniów, aby przynieść pożytek istotom o wielu różnych skłonnościach. Mistrz musi nauczać krok po kroku instrukcji właściwych dla inteligencji uczniów. Powiedziano również, jeśli nie pojmą 5 rodzajów wiedzy, to nawet najwyższe istoty nie osiągną wszechwiedzy. Mistrz Atisha powiedział, w tym krótkim, przelotnym życiu nie ma czasu, by wysłuchiwać licznych traktatów, a na niebuddyjskie tematy, na przykład o gramatyce. Nie mamy czasu, aby je studiować. Rozmaite teksty na tematy buddyjskie, one są ważne. Jeśli poprosisz lamę o nauczanie dharmy, a on odpowie, nie wiem, cóż ci to da? Potrzebujesz więc kogoś, kto może prowadzić innych na ścieżce dzięki swej wielkiej mądrości. Lecz jeśli brak mu współczucia, gdy pojawi się najmniejsze nawet cierpienie, uzna, że nie jest w stanie troszczyć się o ludzi wokół i zniechęci się. Kiedy musisz przynieść pożytek wielu kłótliwym istotom, to całkiem możliwe, że w chwili, gdy zapragniesz pożywić się darmą, odpowiedzą wieloma niemiłymi słowami. Więc pamiętajmy, że wiara w prajnie i współczucie jest bardzo ważne. Pamiętajmy, że trzeba znaleźć odpowiedniego lamy. Więcej nie będę w stanie już, nie zdążę tutaj przekazać na temat tych pozostałe tematy. Więc pamiętajcie póki co o wierze, prajni i współczuciu. One powodują, że rozwijamy bodhicitta i dążymy do przebudzenia. Dziękuję bardzo.